Mathangc khou tat kei dat khang pa adangmei ganv nai e, Chuzaenglung Gaengmei, Sunday school teacher kamei khou rui laalou puni. Kumna ai dingthau dam mak khwan sini, aniu tuang chakhwang swmei pari pou ruina katang the kumna, mei tuang platform hei guang laalou tho na request lou tuang the. Ning kasaeng nai e, heikum lana, mei pari hei kingluai tang e tui thei, kingsuina kinglou e tui thei, Ravguangc rui kachuloumei paan khou rui, maybe Bible bam kathui hei aniu pa pi kathui, Bible pari hei king pi kathui, Bible verse memorize lou pi kathui hei, Ravguangc tuang framework pi tuang nai the ki, Ravguangc ruina tingpu kandih damclou lana, akaliam tei tingkauh khou phungclou dat puni tei tu bammei tuang umbrella lungc khou hei, maybe Bible tuang pari guay hei aniu kabam khat khou duanc salouna meaningful swmei tuang interaction, aniu tuang panty day to day life khang heikumna nai pung e twna ningmei tuang ganvsaekc na ni kazauh the, ni kazauh the. Mi tei atuang bigger picture, bigger, kum sa khou chu plan lung khou the. Kummei tiki, nthuk liangmei puat akhat ha, akaliammei kakhatlou khang sei kage nai pung the twna ningmei lungc khou ha, aniu Christian panty khang thuk liang khou tui tei, daic liang khou tui tei, maybe that's something Jisu rui sa katup liangmei puat khat ni kamei bam bammei kan khou, kaziap ganv ruhna kanei ta tingkum kathumhna bu charuk ta kariu bammei kan khou, kaniw khou tabui salou katup liang cha kan cho twmei ha, hou ruina kamei preaching sw bi ganv khou, bera hei thu Poubauhmei Jisu Khrista preaching sw bam e tui ke, kailung khou dungcna pari ra bam tuang Martha le Mary kakai swn reyna hei nkhat rui ganv suang sw bam, nkhat rui pari kingdai king bam tui ke, mi nungc tei Poubauhmei tabui pari ra chomei tu thay dam kina, Poubauhmei tuang topic lam salou mak tuang si, ni, kailung khou pari rana dungc mak ra tim thu maansei dungc padik sik chaeng mun phou bam padik the seina, tat gut ta khang mak twna paralyze swmei pu khat ta puan guangmei ganv padeih hei chaeng mak khana kaiting ra phou kei nam pat kei the, pari kathu nai tiki Poubauhmei nungc tei ra bammei pari tei tabui pari ra bam tuang chumei thay dam kina, record swlou mak khin si, YouTube khou tha thaulou khang camera mak kina hei kan kata, kum timei thu Jisu pari rai tui tei, rai tei dungc bam khwan ni tei, meic mpeyna king bam khwan tei tabui pari ralou bo twmei thay dam kina kalimmei ha. Kummei tiki Jisu rui kumna sa e, kumna dinc e twloumei pang khou e kamei sa katup liangmei, sa gay liangmei, katup liang gay liang twmei si tina thu sa suaimei di, rambaihmei sa thuay makna mei na kiu sa ta bammei puat khat naina, evangelist nunc kummei tuang the ni, pari khatna tei church khat khou ra, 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 ra kaluaina ta bam kumna Poubauhmei ni kummei tin si, kakhang pari mak tina ramei na ta, ni Tamenglong biang kakhang pari mak tina ramei na ni, pari nai gay ndina, pari mpeyna nai de tiki, all other teachings, all other preachings, all other healings, kamei rui taanvmei samei kaguayna kaluang akhat khou guang suk kaduailou bammei puat akhat, mi luang hei sui pat ni tuang the. Na Jisu sa gay liangmei lat bam tabui bam hang kizi bo ni, nzianmei lam sa gay bam hang kazi ni, just kum sa khou chu, dui bang dang kalim kai mana kapi ru khou guna kangana phang sa na, nzianmei lam sa gay bam hang kazi na Poubauhmei ha, sa gay liangmei hamhmei ha, nzian riuna hamhmei dui, sa pat mak sa pat kan tu kung hakna sa tuang de, nang ta zauczihmei tei nzian nu sa tuang di na, ki mei lamna tingmei sana tat bam mak nga, lwmmei paan rui nangniw ta tinzihlou the hei, khat tuang New Testament tuang theme daihmei khat thina justification by faith samei ni, tabui tuang aniu denomination bak pat bammei ki dau hei mi tuang doctrine twn rui pat tuang thina, Poubauhmei sa zan mang tuang hia, Poubauhmei sa sa makpui tuang khut gay thau rau the, bak pat rap tuang di the, agay tam rap tuang di the, ira ta mission and evangelism, mission khang sin dui tii pat bam ni ni de tabui de ki Poubauhmei, mei khang suang sa gaymei puat nai dina, church planting ni, building project, aniu aram thang pakan di thu hei di the, church sw khiam bam gay tuang di the ni, church sw khang ruina syan dui thau lana tabui sw lana kaiphun phak lana bam gay tuang the, swluai kai rapna thiammei di kan kathan sw thau da ni nuang bam gay tuang the ha, vera di the. Zauzian lam khou sa gay bam khang kazi e, hei khang suang Poubauhmei sa gaymei bam nai. Kamei sa thau rey liangmei puat, rambai rambaimei sa mak khou rui ni. Mark chapter 1 tuang verse 14. John ta nim kan pi tang, John Baptist ta the. Nim kan pi tang Jisu Galili khou tabui lam sa e tu bo. Ravguangc tuang gaychamv. Ravguangc tuang gaychamv dincna guang the. Lat sam ti kumna ni. Ravguangc tuang gaychamv dincna guang the tiki, mi gaychamv khou kiu tabui lat sa bo. Pamei lunghlaic tho twna sa bo. Mei kuam tat pun the twna sa bo ni. Tabui lat sa bam zi bo, gaychamv khou kiu. Next verse rui sa puni na. Kaganv tiguang tangclou the, kum sa tuang. Tabui tuang kaganv, than khang nai di hei ne ni. Kaganv guang tangc the twna sa ki tabui ganv chu thay nap tu bi ganv ni, thuan tan ni bi ganv ni thaymei na. Ravguangc guangcdic ana the, kaganv ana the mei le, Ravguangc guangcdic ana the samei parallel swmei tuang lat bam swna Poubauhmei rui sa tuang. Kaganv kiu Ravguangc guangcdic tuang ganv ana the. Hei the Poubauhmei rui sa gay bammei kiu. Sa thau rey liangmei lat bam the ha. Gospel gaychamv twbi lat sa ta kaliammei thu nang pammei e lunghlaihlou thu tingkauh tat khang twmei ti gaychamv the tw ning e na. Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu Ravguangc tuang guangcdic ganv ana the twmei Poubauhmei tuang gaychamv the. Lunghlaic tho samei hei basically sa e tu ti gaychamv hamhmei na mi ha. It's your response to the gospel ni. Ravguangc guangcdic ana pi zaeng khou rui nang akum ni tuang cho twmei dina lunghlaic tho, pauc kuaklou khang huayney tho bammei thu it's your response to the gospel. Poubauhmei tuang gaychamv tuang content thu dui dutna dina Ravguangc tuang guangcdic tuang kaganv guang the. Kum tina nang kum tha nang lunghlaihlou thu hei thu aniu tuang response khang de ni. Kalou di khou, Poubauhmei rui na sa thau rey liangmei Mark chapter 1, Mark book tuang kabangbi the ha ni. Matthew tuang chapter 1, 2, 3 lang ti thu Poubauhmei puan pi lam ranc ta kan de ke kamei rui lat sa thau nimei tan tan thau nimei tu chapter padeih thina. Khuitun hei, Luke chapter padeih, Jisu tuang panty lam khou kamei rui sa thaumei, dinc tat bammei, miracles taanc bammei azuh tuang kabangbi guay the mi ha. Kabangbi khou tabui mei sa na kahow thau bo tw tiki Ravguangc tuang guangcdic tuang gaychamv sin. Hei verse guay aniu pa bam na khe ni. Pai tui tha, Ravguangc tuang guangcdic, Ravguangc tuang guangcdic, Ravguangc tuang guangcdic heina di the Poubauhmei sw bammei ha. Kum ti pi zaeng khou rui kala dou aniu zauc kanmei tuang Bible bam Mark chapter 1 verses 14 kanei 15 khou Ravguangc tuang guangcdic tuang gaychamv Jisu rui na dincna guang the, mi tuang gaychamv tuang content kiu thu tabui cho tui the, kaganv tangc the, Ravguangc tuang guangcdic ana the samei ha. Mei lat bam hei Poubauhmei tuang ministry kapwm ta tuang summary, synopsis tina mi ha. Kamei miracles taanc bam theihmei ta tigaylou bam puni, miktianmei ta ti howlou puni, nundimei ta tigaylou puni, ravsic haganv puni, nap nda bammei guay khang, gaanv sing padeih khang sing pungu khang titulou bam puni, dui ru khou tat puni, panzing kham puni, hei zumei tuang miracles guay hei. What is it? Ravguangc guangcdic guang the samei tuang demonstration tina. Hei tuang proof tina. Hei tuang evidence khang tina. Heikum ti pi zaeng khou rui the whole of Poubauhmei rui taanvmei samei kaguayna hei. La samei ta, Ravguangc guangcdic tuang thingluang khou nsuklou ngam pri tuang the ni. Matthew nkham liang kai bu khou kamei theizay nimei kai ganv khou Poubauhmei nthuan thaulouna cross khou thaengc luai pun thina. Thursday nung zingbangc di thina, Lord's Supper tw bam tuang the. Jisu rui kaziap nunc khou sa e, nangniw khou ai latling sa tuang the. Twmei thu drakha luai khou rui nthai kaimei kathai tuang tina haplouna kadui katai ai zang dat zan tram the. Zang dat ra zan tram the tu tuang ra makmei, until sometime ni Ravguangc tuang guangcdic khou kathan swna guang zang dat mak sa. Poubauhmei taanc thau the, katuang ministry luai the, tingkauh ta kan puni the, kahow thau khou tei Ravguangc tuang guangcdic ana the, ntaw hei Ravguangc tuang guangcdic tuang pary ra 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 lana thei kan puni the. Tat lana Ravguangc guangcdic khou guang dat mak sa. Heikum timei thu, even akaliammei Christian na khat tuang panty kapumna ha, la sa bammei tuang umbrella tu ni. Ravguangc tuang guangcdic tuang umbrella lungc khou takei bam thena. Aniu khwan bammei tabui tu khwan Ravguangc guangcdic, Poubauhmei lena tu cham zang cham dat nimei ta kiu khwan bammei tuang kadak dina mi ha. Poubauhmei theizay ni khou salou dumei tuang pary rana the hei guay ha. Kumlana, thei tangna ringcthau dat khou sina ni, theilou the zaeng nei thum tang ringcthau dat the, zaeng rik dei kaziap guay lana bam cham dat khou sina, tabui lam sa bam da bo tiki Taanv Rui chapter 1 verse 3. Mei nunc gaanv 11 khou kiu, kamei ringc bam dat the twmei hei ndaw swna lialou dat lana, ryanraloumei tang ringc dat the samei tuang proof khang hei many convincing proof, evidence lialou lana, zaeng rik dei kaziap nunc lena bam chamlou dat re. Mei zaeng rik dei da khou tabui sw bam zi bo. Thei tangna ringcthau datmei pu le, thay makmei kaliammei guay hei bam kariu bammei hei ni. Kummei ram kariu kariu sw thu thay mak khe tiki. One thing, speaking of the things concerning the kingdom of God. Zaeng rik dei da khou e, Ravguangc guangcdic pary raclou dat du lana, ministry kahaw rey khou, sw bammei dak khou, thei ni khou, thei tangna ringcthau dat khou, hei lam sin the Poubauhmei rav bammei ha ni, hei lam sin the. Akaliammei Bible kathay pui sik, memory verse pa pui sik, preaching king pui sik, maybe Ravguangc guangcdic hei kaluang swna, wakhan kakhat lana kathay ni biza khwan nina, kathay ni biza khwan nina. Hei zaeng khou rui sei hei, mi guangcdic, the kingdom of God sa bammei tabui cho samei kasaekna niw zauc cham khang the. Mi phrase kingdom of God sa bammei Gospel Matthew, Mark, Luke, John khou ruina Jisu sa kanmei taanc kanmei kaguay tuang summary khang the. Poubauhmei taanc kanmei, sa kanmei khou ruina, kahaw khou rui luai datmei, luai datmei tang se, akaliammei guang datmei, tingkum 2000 guang dat the, kamei guang dat nimei lam sa dat pei khou phau Ravguangc guangcdic tuang de tu, mei hei tabui cho samei thu aniu, what exactly is the kingdom of God? Mei hei question thukmei the, ni question thukmei se. Option nunc pang themei ha, multiple choice ni. Multiple choice kathumh padeihna ram thu titi de tiki. Gaydau the ai timei thu. Is it about millennium guangcdic lam tha? Kangum nimei sa ngai the ni. Tingkauh kaliammei lungc tat nimei, tingkauh kandih thangc tei, ai lung khang chamdanv khang Poubauhmei tat kan the, hei tei tha. Sei lu akhai khou swan e kaliammei 248 dai, 284 dai. Tingkauh lam swan khat twmei nai second, third lu ti khwang thi bo ni. Kum khwang ni. Kum i a za hei lu title ta. Tara ra ta na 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 na. Ai hei gin akhat re, Ravguangc tuang guangcdic guang akhat tuang khin swna guang tuang e, mi kandih tuang cham tei ai raclou khang guang tuang e, ai phungc guangmei cham kiu mi hei e ni. Kum bammei lu khou tei, tingkauh kandih hei kapang khat thangc kandih khat thangc kaliammei u thangc ruina, rav khatmei tuang kai guang khin swna guangmei tuang pri. Tat dat kanimei tuang pri gin de ta. Ni. Mi lu khou tei swan nina. Oops. Kai kan san thi tu. Tingkauh. Kingdom of God bam kiu mei tei tei khwang the twna ni. Kathanmei Jerusalem. Lu khou rana kaliammei swan tuang the ya lungc tat ni bam the twna ni. Kandih khou nai tuang ni, tingkauh thangc nai tuang ni, aniu lungning kum di thu tingkauh thangc nai pung the ni. Ngang thau tuang thina. Ngang thau tuang thina. Scientifically nu dai. Tingkauh ngang thau na bammei ha. Sau ntam khiam bammei nu dai. Physics khou kaliammei kandih kabung de tu ni. Ding cho. Confuse sw haklou puni kaliammei de kabang bi khou. Tau pri. King pala si sailou pun de kada samei ta. Rav kalummei guay ni ramh than akhat sei hei chu tow mak pala chu khang ni sa bam kumna. Chu chu tow bam kan the tiki ni. Kandih kabung kumna rau khou kaliam Indiamei kakuaymei bam ram tho. Kakuayna sai thangc ram thina kaliam the whole universe khou hei globe hei kabung sw bam tuang tei thu every side is North Pole tw thina kakhang kakhang ni, kum ding e, physics khou. North Pole thang ding bammeipu karuh thang, snow white, mountainous, Europe, kapiru thang bammei kaliam khang thu chum the, kapiru sau bam the ki, kabang thang Australia bam guay thu sau chang leng khang dina. Ahangmei tuang universe khou thangc bam tim tho. Every direction ni kakhang kakhang North Pole sin, thang biang east khou bammei kaliam rui, nei pa biang sau bam, America mei nei kai bam rui nei kai, tingkauh hei kakhang khang sau tam rap timei tho. It's scientifically sa tei, heaven is every side, it's on every side. Ni, hei hei, kungpui tuang puat thina, kungpui tuang puat thina. Scientifically reconcile sw khang akaliammei tuang thinking le ta. Kalam katu tingkauh lam khou aniu tuang understanding hei tina kum sa khou tu. Fully develop sw mak kina. Rightly informed sw ti mak na kaliammei ha. Niau rui zaengna sa rather khou ni. Kandih khou nai tuang ni, tingkauh thang nai tuang ni. Hei Ravguangc guangcdic lam hei ntaw nai khang ning kham, Poubauhmei rui kaganv nana the, guang tang the, pila sa thina ntaw nai ding khwang thina. Tu akaliam thu kandih khou bam di hei. Tingkauh thang tat ma hei. Pharak thina si ha. Nkhammei question ti si thukmei ha. Hei kiu Ravguangc guangcdic samei kiu kabam ta tei sa tuang ni rammei tei, is it something else? Right question timei than kha ni. Hei zaeng khou rui na Kingdom of God samei kabam ta sa tuang the Bible khou kathaymei kan khou. Mei kiu evidence khang verse kha kanei tiilou tuang the. Exodus 19 verse 6 ni. Israelmei guay khou Ravguangc rui sa tuang, You shall be a kingdom of priests. Amu nunc. Mei kingdom hei kandih hamh thina, priest nunc dina. Maansei nunc dina mi ha. Mei priest khou India khou bam tini kingdom sw nu, America tang bam tini nu, Israel bam tini nu. Because it's not about a place. Kingdom of God samei kabam akhat, kandih akhat, jurisdiction ramei ti boundary naimei tuang, location namei na. Geographical destination kabam khat thang tat khou na tat nu bi bam ram thina mi ha. Ni kabam ram mak bi zaeng khou. Bible rui na mei ti hei, han pat khang karam ba kan khou e, Ezra chapter 8 verse 1 ni Ruangmei tuang Bible khou kabam swna han ti thi nu tum thina hei lat ha. Hei zaeng khou rui na Bible hanmei nunc rui na Artaxerxes hei pu hei, twna gaypey Esther ganv. Artaxerxes tuang Hebrew khou pai tu tei kingdom twna han pat nimei latkaeng Malakut tw the. Hei pu tuang Malakut khou twna sa tuang. Kingdom twna han pat tei kabam ta kakhan pan thina. Kummei ki kabam ta sa pi tuang ram thina mei tuang verse e pa pa kan khou. Kum tina guangc swmei ganv khou, Artaxerxes rui guangc sw pi ganv khou, kaganv, katuang guangc kin, his kingship ni, his rule intact sw bam bi ganv ta. Kamei rui guangc sw pi kin, kamei rui guangc sw pi tuang authority sin bi ganv. Kabam ta sa mak kena han tina. Rehoboam rui na guangc sw pi nganv, ngam, guangc sw pi tuang authority hei sinthau rap tu khou. Tu ta kan thi ci kabam swna han pat numei tuang latkaeng ram kina mi ha context tei layna. Kum tina, Bible khou hei Ravguangc guangcdic, Jisu rui dinc bammei Ravguangc tuang guangcdic kiu kabam ta sa mak khe ni. Ravguangc rui saswan swmei, Ravguangc rui kaipouc swmei, mi tei tei sa tuang the. English colonial zai, khatmei ganv khou introduce sw guang bi ganv khou kandih guay ti kaniw rui na laa gut lana sw bammei ganv khou, taw sa bammei latkaeng. Greekmei lat khou Basileia, Hebrewmei lat khou Malakut tw bammei latkaeng, kingdom tw bammei concept ha. Authority, power, kingship, rule, reigning period, heikummei tuang concept sw bammei khou rui na kabam, kabam tuang wakhan tu. Kaniw rui ta lana kaniw tuang power establish sw ra, colony kasiam pat ra, kabam khat sw ra, kum da ra, localize swmei tuang ideology hei. Meaning hei gu khe, gu khe khena tarap tina English latkaeng tuang meaning hei shift sw ta kan thina. Kum khou rui the. Kum tina English latkaeng kingdom samei, it's no more a good word to talk about the kingdom of God. Ni, kum ta kan the, kum ta kan the. Kummei pey ni nai ti tu English latkaeng ha, aniu Bible translation khou mukna bam tuang the kummei za ha. Mukna namei khou struggle swna si. Translator nunc rui na church nunc guay rui KJV di the gay liangmei KJV khou rui hello tu rap tim tho. KJV khou thu, bad conversation kum e ni, leads to bad behavior. Kum rap si. Conversation tu pri rana na lat kachu nam tei sa tuang ning e si dau kan tho. Rey kan khou thu. Rukrian kariumei tuang circle, friendship circle tei sa tuang tina. Bad company produces bad character. Kum samei tuang guan tu. Latkaeng kalai tina. GAY, gay, sa bammei kang tu thu latgaymei di na. Se dau kan lat si e na sana khi ta. Ni, nsalou tei latgay pung de, politically incorrect. Ni, meaning tei kalai the sa bila. It's no more what it used to be. Ni, kum tina si. Kum pi zaeng khou rui na, mi latkaeng hei, kingdom of God samei hei, Elohim, Malakut, Hebrew mei lat khou sa bammei latkaeng hei, kingdom of God twna han pat makna, maybe the reign of God, the rule of God, the control of God, kingship of God, kumna hanlou tuang e tui tha. Kabam ta sa tuang e, kandih ta sa tuang e, neih khat patimei khou lung ha kaliamei sam tat ni bi bam de ta. Ning pat mak bam ni tuang khwan ni na. Ni, ning pat mak bam ni tuang. Kabam tuang sense ta. Mi tuang latkaeng khou nai kanmei tu rui na, aniu tuang understanding hei tina, timbiangloupui tuang. Aniu rui ram the. English latkaeng kalai guangmei le. Mei lam hei, akaliamei Bible kathaymei guay hei, kathay than thay chang mak khou rui dinc thanlou thay mak khou rui le. Paipui tuang problem tina. Hung kan di tho. Mu mak khang, suai mak khang sa kaluai dan ha. Kandih area, kabam, geographical location akhat ta sa tu ram the, kingdom of God, Poubauhmei rui sa kai liangmei tuang lat bam ha. Ni. Mi hei Ravguangc rui kaipouc swmei, Ravguangc rui guang tumei, apanty guang twmei latkaeng hei chum pi lat the. Kamei rui ata guang swna aru khou sin bam e, kamei guang de, ai kabang de, kamei kaipouc de, ai kalatpiu khang de twmei tuang sense a Kingdom of God samei latkaeng sw rap tu khou aniu khou mi hei pat khang. Aniu kum ti bi zaeng khou rui your kingdom come samei ravsuai swna suai nuh bam tuang di na, kandih pak khat sam kai u sa tuang mi na, ni. Rammei ta kaliammei ti, ang khat rammei pu thu kandih hei bam si lang khe na, kandih khou lungc bam ni mak khe, Nagaland tuang lungc ta kan the tu kumna ni. Nagaland paeng thang, tingkauh nai mak khang kumna. Aniu nai khat pe timei khou lungc tat ni bi bam ta, it's not exactly that. Iti ram mak kina. Kum ti bi zaeng khou rui, Thy kingdom come twna samei hei, nang rui sasuan swmei tei, nang rui kaipouc swmei tei kuangmei sw kan diu. Kum tina, next line khou, Your will be done sa tuang thi si ha. Ni. Hei hei Hebrew mei tuang, Greek mei tuang poetry tuang system thena mi ha. English khou thu, Pussycat, Pussycat, where have you been? I've been to London to look at the Queen. Been le Queen, sound alikeness, sound similarities, rhyme. Kimi nunc thu meaning khou rhyme sw tina, kakhwan khou ram makna. Hebrew mei nunc thu. Ravguangc guangcdic guangmei samei Ravguangc rui chwnmei taimei le kanei cham tina. Meaning wise, ni, meaning wise. I am happy twmei le I am singing samei ha. Sense tei, neihlamei khou lusuanmei tuang sense tei kacham khang. Kum tina kaniw thu kaba khou rhyme sw ta tina. English mei rui kakhwan sw bam khou ta. Mei guangcdic kiu Ravguangc rui sasuan swmei kiu guang the hei the Poubauhmei rui sa bammei ha. Or at least, met mak khou samei kum the, ana guang the, sa tina ni, heikumna dinc bam tuang the. Mei guangcdic kiu, tabui nungc rui kahowna, tabui nungc rui luai dat khang, bahap ta gay khang, nguang luang luangna kaliammei bam dat khou ni. Ravguangc rui tingpuk kandih damc lana maansei ta tinai thaumei, what was it for? Katuang guangcdic, katuang sasuan, katuang rule hei kandih khou tii nai khang. Ravguangc rui maansei ta kalun luina dammei kum khang, that kandih khou hei maansei na ruina, maansei tuang mandate tw a, Genesis chapter 1 verse 28, 29, kaipouc sw thu sa tuang ti si. Dih sin thu, kaipouc sw thu, guangc sw thu, hei hei maansei tuang thau, maansei tuang taanc bam nimei tuang, maansei tuang mandate thina. Ravguangc tuang program thimei hei. Hei zaeng khou rui Jisu rui katuang ministry kahow khou rui luai damei nganv, Kingdom of God rana sa bammei kumna, Ravguangc nina, Genesis chapter 1 khou rui thaumei aniu ta tingkauh khou lou guanglou mak san hei, katuang program hei, katuang guangcdic, kamei rui sasuan swmei puat hei phungc guang khang dina. Kamei kahak kandih khou kaidungna guangc swmei khang suang, maansei na tei hei kabangc khou guangc tisw lana. Kamei rui emperor kumna kabangc khou tutelar king pang, akaliam ti khat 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 swna lou lana guangc sw bam khang twmei kamei kahowpui puat dina. Kukum tina tu tiki, kaliammei pa ti angak puni de. Luke chapter 4 verse 5. Ganv khat phak pal kham si. Luke chapter 4 verse 5. Zipni mamaimei palou ni. Zipni bo, zipni bammei tu ma kum de ni. Delhi khou bammei guay tu smart swmei rana tina. Zipni bammei ki ta. Luke chapter 4. Nangniw pa thu pa tan tan bam kan de ki nangniw how makmei ai salou puni ta. Chapter 4 verse 5. Diabol ruina kata nduang kuna sa ra khou ni. Kawmei thangc, lakhwang the kuna ta samei thu, he took him up sa ramei thu. Diabol ruina kata nduang kuna kawmei thangc sa ra khou. Mi khip dak khanna khou, all the kingdoms of the world, mbaanv kandih tuang guangcdic guay, ngamv sasuan kaguay lialou the. Seitaan ni power nai ha di dui ni. Verse 6, kumna kakhou sa the, Jisu khou sa tuang, to you, nang khang mi guay tuang ngamv akhatni kahym guay tii puni. Katang thangc khum kaina kalum mo du da thu sa pan the tiki. Verse 6, to you I will give all this authority and their glory. Mi tang khou, kaliammei pa tow tow makmei ni, how how makmei pa tan tan tiki, tabui kaba sw tu kakhanlou makmei puat. For it has been delivered to me. Seitaan rui sa tuang, guangcdic ramh guay ta sinmei tuang, mbaanv kapwm ta sinmei tuang ngamv hei akhang tiilou thina ta sa tuang. Thow rui tii tina. Kabangbi thangc thow ta kaipouc sw thu salou tuang. Maansei ta. Maansei ta. Eve le Adam kanei ruina, tabui le khiak tina tha, kachak dum le ni, tingthay bungc khat, kakhu di gay ha kena ni, tingthay bungc khat na le, mei mbaanv kandih guay khiak bungc khat na kuak kalou di gay ha kena. Nsalou gay mak khe de. Eve le Adam ta kakhu khwan sa, nsalou gay mak khe. Khiak tin ti zi khou, Seitaan rui sa akhang tina ta sa tuang ni, it has been delivered to me. Heikumna na ga nai di de. And I give it to whom I will. Seitaan rui tini, tini mak khang ti tuang ti tu kumna. Mei tang tei tu ni kamei rui tini, tini mak khang ti ta tuang tina. Nebuchadnezzar khang tiilou, Pharaoh khang tiilou, Hitler khang tiilou, Stalin khang tiilou. Suaina sana. Hei di sw bammei ha. Ti Ravguangc tuang sasuan, nchumhmei gaymei tuang sasuan phungc guang nimei ti block sw bammei tuang, thing bammei tuang sasuan zat guay ha. It comes from him. Gaymei tuang sasuan sin khang sinnaloumeipu hei ruina meic sipou khang sinlou rap timei tho. Kamei rui kaning swna mi tuang kandih tuang world power guay hei piu bam tuang thina, sw bam tuang thina. Heikumna Ravguangc tuang sasuan Eden pikuan khou kahow thauna rap pui le, Seitaan rui guangna sut kan rap sut. Ai rui sut tina twna samei ni, akhang tiilouna twna sa tuang si. Kai nthiam duak ta kan dina, namphu sut mak gina. Heikum ta kan tipi zaeng khou rui Ravguangc rui na, pary hei sanglang puni na ni. Katuang program hei fail sw nuh makpui zaeng khou rui, cancel sw nuh makpui zaeng khou rui, Eve le Adam hei galou du lana, Abraham ta kapa lana, Israelmei jati akhat hei, Exodus chapter 19, that you may be a kingdom of priests. Amu, Ravguangc ta thaymei, Ravguangc ta kalumna la, Ravguangc ta siamruai swna bammei nunc rui na sasuan swmei kandih akhat. Kingdom of priests sa bammei kiu. Heikummei jati akhat tiilungc guang dat lana, kandihmei guay rui na heikummei ram gay hei twmei tei kahaw lana guang datmei sw kandiu khang twna program tei Ravguangc thau dat ra. Mei program kiu Samuel ganv guang rap khou thu Israelmei guay hei kahaw mak khe na si. Ravguangc rui kaipouc sw bam tuang dinmei si kaniw kakhan pan mak khe na. Samuel chapter 8 verse 9. Israelmei guay rui na Kanan kandih khou guang tuang lana, aniw khang ni jati babaihmei kumna, guangc akhat rui na rih gunduang ta lana rih pi swna tat bammei jati kumna guangc kasiamhlou tho. Ravguangc tuang muhzwng vision kaipat naimeipu khat rui na, aniw ruc khou sasuan sw lana, Ravguangc rui kum sa e, kum nuh mak ge, Ravguangc rui kum sa e, kum nina de, Ravguangc rui sa e, sei hei rih tat nuh e, tat nuh mak ge. Heikumna Ravguangc khou rui rana sa guang bammei za hei aniw kahaw mak khe tina ni lat bam a. Samuel nang leader sw thak tho, leader baihmei khat ti o hei di si nai bammei ha. Samuel kalung nungai mak khe tu. Ravguangc khou huayney tina, Ravguangc rui sa tuang the, ringhpouc rui Samuel khou sa the, nang lung kabiu bam riu, nang nungai mak tuang sw riu kalam tu, they have not rejected you. Nang ta ram e kaniw reject sw bammei ha. Tiki, they have rejected me from being tabui, king over them. Kaniw ruc khou sasuan sw bammei, kum nina e, kum nuh mak ge, kum do, kum riu ta sa bammei ata de kaniw lazi bammei ha. All this while, Ravguangc rui na kaniw Israelmei guay ta nduang pat pat gut gut lana, hei chaeng tat nin de, kou bam nin de, kum sw nin de, kum de tw bammei tuang sasuan e kakailiammei lazi tina, sei thu reject sw tina. Kum tibi zaeng khou rui, kum bo tiki, Israelmei Ravguangc ta reject swna maansei ta kaniw guangc tisw guang dat pi tang hei, kaniw kandih khou ryanramei sin, Ravguangc tuang plan program kandih khou e katuang sasuan si tiguang lana, kandih khou e katuang sasuan nang sin thu de twna kadi bi ganv khou king kiu pat tho, kandih hei sin pat tho, kaipouc sw tho twna swloumei tuang suaihiam guay hei guang nuh mak khe na. Suaihiampui tuang sasuan hei guang tu ram the. Israelmei tuang guangc guay rui sw guang kamei guay hei uay mak khe. Mei hei muhzwng nunc rui na, Ravguangc tuang kaipat vision naimei nunc rui na, how bi kan khou, Ravguangc tuang guangcdic, Ravguangc rui sasuan sw datmei, Ravguangc rui na ningmei taanvmei tuang sasuan zat guang dat nimei thu aniu kin khou nuh dat tuang the. Nthei thangc rui guang khang di the, nkhampui thangc rui guang khang di the tw twna, in the last days, in the last days, muhzwng nunc guay rui na predict sw dat rap tuang thina. Samuel rui thau rey the, Ezekiel rui dinc pan the, Isaiah, Jeremiah, hei zumei nunc rui na, in the last days, in the last days, in the last days, kham khou, kham khou, kham khou. Kum timei thu, Ravguangc rui sasuan swna, king kiuna, lungc gay sing kiuna, maansei lungc padik pana kandih ta sinmei kaipouc swmei tuang ramlung ha, bang sw makpui tuang ramlung hei, kaipouc swpui tuang ramlung ha, nkhampui thangc rui lungctow dat khang di the twmei hei, kaniw hei kakhan ta kan the. Ravguangc tuang guangcdic hei eschatological hope, theic tangna ringcthau dat pui kan thu rui laatow ni puat di the twna ni. Ntaw tu nsa di the aniu sw bamna twmei ha, kakhan pana kaniw ta kan the. Kummei tiki thu, Ravguangc guangcdic kiu sasuan swmei kiu guang dat pui nungc ki thu, chuzaenghmei, nchumhzihmei, healing, lungcsi lungcsangmei guay khou gaychamv dincloumei, bang sw bammei guay ta tiiduaklou datmei, bumaeng bun keylou tina mei mpey ni rui na, prophecy swlouna healing ngam lana tabui swna sw nimei, ravsic Seitaan ruina kaipouc sw bammei ti haganv da lana Seitaan ta karak da nimei. Ringhbam, ringhbam ta aniu sa katup bammei la ha, ringcsuangmei panty laatow dat nimei ha ni. Tingsaengzaeng tuang ravchaptatmei, paap kuakloumei, tazik ram khou dui puakna luang dat nimei, sipung ram khou nunc puang lau sw dat nimei, padik nai, padik nai, Bible khou pa e tui tha. Prophets, Isaiah, Jeremiah, Lamentation, oh, Lamentation pa pa ban hei tiki. Hei zumei guay hei kaliammei pa gu rui tui tha. Ravguangc rui kaipouc guang sw dat pi nungc ki thu. Kum puni, kum puni, kum puni, kum ni. Tiki ntaw khang swna thu. Jerusalem hei mei rui rav taw tuai kan puni the. Nebuchadnezzar rui guangna bai tuai kan puni the. Ravkai hei meic ram rui la kan puni the. Ntaw khang swna thu. Twmei hei kaniw gayna sa ta kan the. Ravguangc guangcdic tuang future ganv se, Ravguangc guangcdic guang tei swan chaymei nai dat tum the, kanu kuandimei nunc nai dat tum the, hearing aids darkar nai dat tum tina, ni, lat sa thay makmei nai dat tum the, theihmei khou rui ringcthau pun the, bangclou bammei khou rui ri patloumei nai pun the. Miktiatmei how dat pun the, adu da peyna nai the. Ravguangc guangcdic guang pa khou tu mei gaymei guay hei guang pun the tiki, ntaw swna thu Seitaan bangc khou ram guay nai rap tim tho. Seitaan ruina kandih sinpi tuang ngamv hei Rommeipu khou silou rap timei tho. Aniu hei lungc ryanrana lungc pun the. Ntaw hei swna thu, Seitaan rui kangamv hei tini tinimei khang tiilouna, pastor nunc zam tu bam tuang thina. Conversion bill zanc khou Christian organisation azuh hei FCRA pup bam tuang thina. Kung pi tuang the sw bam ha. Ntaw swna thu hei kum pan the tiki, nkhamh pi ganv guang pi nungc ki ruina, Ravguangc rui sasuan kei sin dat pi nungc ki ruina, Israelmei guay ni hei thina. Ntaw khou thu sa bam nan sa di the. Aniu guangc hei ravchaptatmeipu, ravmaengc kalummeipu, kanow kaw padiklou lana, tabui sw lana, aniu ta rai bammei tuang guangc sw rammei tho. Ravchaptat nimei guay hei ryanra khangna lungc pun the. Simeipu thei tat nimei khou thu simei sw lana kumna thei ni thei, meic kuang ni ta kum ta kan pun the ki. Ravchaptat nan chumzihmei sui nimei nunc thu ryanra pun the. Meic gay khang swmei nunc, nchumhmei phumei nunc, ruhuimei simeipu ruina lui bil lana, kuam tumei nunc ruina kaniw ning sw lana, nchumhmei phumeipu rui laatow mak, asut tan tanpui rui sut pat gay lana, lungc gay ta lana, lungc kauh khou ta lana, lungc puni di the twmei kaniw ni kakhanlou thina. Ravchaptatmei tuang ryanramei hei, ravchaptat bam di khou tu ti, samlu langna khou kumna thaengc pup duan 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 mei bu trik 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 na lung tuang na ni. Heikum bam khou hei, mei nunc kin hei ta kan the. Taw thu prophet ni nai dam mak khe. Akaliammei Bible kathaymei nunc thu, Jisu guang chang makmei dak tingkum phay padeih dak gap naina, 400 years gap naina Bible tuang history khou prophet ni nai dam mak khe. Thus said the Lord mei guang dam mak khe. Rim, rim kei pi dak kum tina silent period twna kaw gua guat ni. Tiki historically sa e tu ti intertestamental, Old Testament luai lana New Testament book tuang pari thau dam makmei dak tingkum phay padeih dak khou ha. Ravchaptatmeimei nunc tei Bible kathay thuk thau tina. Neih khat khat tu thu Isaiah rui sa rap tim tho, Jeremiah rui sa rap tim tho. Kabuk tei pa bam thui tu mak sina, saloumei nai tina king bam gay thena kaliammei kumna ni. Kai thang Bible pa thuay mak si, Sunday pum pri ralou bam tim thu bera mak na. Bible la chu tow dina. Tiki thu preaching sw guang damei mak rap khou, kabuk tei phu lana karan karan tei kathay thau ti si taw bammei nunc ha, tingkum phay padeih dak khou. Apocalyptist tu e kaliammei Bible kathay nunc ra hei nunc guay tei kia. Heikumna theologian nunc pang khang the ni Bible kathay thukna kathay thau ra bam kang khou zuk kanei nai bu the. Muhzwng nunc rui dincloumei hei nkhamh khou gaymei zuk guang nimei le, ntaw sina lungc bammei tuang zuk. Seitaan ruina ngamv tiilou tina guang, Seitaan tuang guangc nunc ruina kaipouc swna bammei kandih khou lungmei tuang zuk hei khat. Kumna Ravguangc rui kaipouc kai sw dat pi nungc lungc di pi tuang zuk gaypui zuk khat zuk kanei. Zuk kanei nai e twmei kathay patmei na ram mak nga. Mei kaliammei ha. Mei zuk kiu, kalai pat nimei ganv khou, ntaw simei zuk le, niw gaymei zuk, guang nimei zuk, kanei, kalai pat nimei ganv khou, thowduak kanei pat puni samei, Bible khou thay tow the, hei the nunc rui samei ha, ni. Daniel chapter 7:13. Mei zuk si bammei le, zuk gaymei kiu pat ni khou, Messiah guang pun de, kaloumeipu guang pun de, nkhavloumeipu guang pun de. Aniu rana rui thu mei zuk hei sw kalai dat ngam tuang the. Ravguangc rui na sw kalai lung bammeipu khat di guang puni. Jisu rui sam kumna, kai khat khou kaipouc kapumc gay hakmeipu khat bam bammei ta tei, gutna riang karak lana, kakai khou naimei puat gaymei ta phungc tat ngam nimeipu khat. Kai khat khou kapumc gaymei dungc bammeipu Seitaan tina. Mi Seitaan ta kiu gutna, kandih kapumc hei atuang de tw bammeipu di kai lana karak lana, kandih di atuang de twna laa han dat nimeipu kai de nimei Messiah guang puni hei the. Ni Daniel rui predict swloumei kaniw khou thay tow tina. Heikum lana, ntaw sipui zuk lungc kui ryanra khang khangna samlu langna thaeng thaeng thaengna ravchaptatmei nunc thei kanmei nunc tu, nchumhbi zaeng khou rui nang khum khangna bam khou, meic simei nunc rui lui bin, lui bin na lui luailouna thei kanmei nunc ha, gaypui zuk khou kiu kaniw khang ni kadam laa dat khang ringcthau dat puni tw tuang hei nunc rui. Mei zuk simei hei luailou lana zuk gaymei thau dat nimei ganv khou hei Messiah guang pan the, zuk si bammei ta khou ravchaptatna lungcloumei nunc hei zuk gaymei khou kiu guang khang kaniw ringcthau pan the. Daniel khou mei prediction kanei hei nai ti thina. Kaniw kumna kathay patlou the. Ntaw kin gay makpui kin, niw guang nimei tuang guangcdic tuang kin gaypui kin ni Ravguangc rui sasuan sinpui ganv, mei kin hei kalai nipui ganv khou Messiah guangmei le, ryanrana thei kanmei ravchaptatmei nunc tei ringcthaumei, mei kin kanei hei pat pan the. Kin khat si, kin khat gay tw rammei thu, kin gaymeimei guangcdic tuang kin di thu tina sw kauhmeilou ra khou ni, zay kauh thaulouna. Taw tuang simei paap rui padikmei, Seitaan rui kaipouc swmei kin tatna bammei da khou, Messiah guang dat rap timei thu, Ravguangc tuang guangcdic tuang kin ni kahow thau dat khang, theihmei nunc ringcthaulouna mei gaypui kin khou tei kazauh tat dat khang diagram tina. Heikumna bammei ganv khou hei Poubauhmei Jisu Khrista, mei kin kiu tabui rui guang puni, tabui nungc rui guang puni sini nang khwan, khwan, khwan bam ra, John Baptist guang rap lunghlaic la tho, Ravguangc guangcdic na the. Nangniw paap khou rui na ngalanc guang la tho, nrui kikta guay thi lay ni. John Baptist hei, rakhat tuang chi ut camel tuang hiu rui na kaphey baan piulou lana, guaygi tuang silam kamlou lana, preaching sw guang thina. Maansei guay Ravguangc guangcdic kiu guang ni la lan thini, Messiah kiu guang ni la lan thini twmei guang lan, nang kiu guang nimeipu tha, nang kiu guang nimeipu tha, Messiah tha tuang thina. Kakhi chin thau thina, dui ni lup thau thina. Ai hamh e, atang khou ganv khat guang nangniw pang khou ding bam the, Poubauhmei ni di lup khang guang ti thini si ni. Katuang khunggup riang, khunggup thu rammei de. Katuang pheythuap sindan riang se ri pak khang ai biu mak ge. Ai thu nangniw ta dui khou luplou tuang the, kamei thu nangniw ta mai le, oi, kumda ni bumaengh khou dui luplou puni. Poubauhmei guangna dui lup the. Dui luplou tang lana Poubauhmei ta lana preaching sw thau khou Ravguangc guangcdic kiu ana the, guang the. Hei laza hei Poubauhmei sa thau thina. Maybe, Bible reference khatna thu palou kham khou. Baihmei gayna pana khe Luke 17:20-21. Pharisimei nunc rui na Jisu ta Ravguangc guangcdic guang nimei lam khou tabui nungc rui guang khang cho twn than tina, Jisu rui kaniw khou sa daw e. The kingdom of God is not coming with signs to be observed. Suina khat khou, nor will they say, khou hei nai the, thang tei dai, twna san tw ram e. Kummei ki zauclou, Ravguangc guangcdic ki thu nangniw pang khou nai the. Nangniw pang khou bam the. Kalam ki thu sasuan swmeipu Messiah hei kaniw pang khou bam thina. He is among you. Ravguangc tuang sasuan phungc guangmeipu kiu nangniw pang khou bam the. Verse baih baihmei guay aniu pai tu tei Ravguangc guangcdic kiu ntaw nai the sa 16, Luke 16:16 mei na thu palou puni de. John guang maksan, riakdanvna khatni muhzwng nunc rui saloumei theilayna ta bam tuang the. John khou rui thauna Ravguangc tuang guangcdic tuang gaychamv hei taw thu dinc dat the. System ti taw thu kalai thina, constitution kalai thina taw thu. Kariak latdanv theilayna ta bam khwanmei tin taw thu guangcdic tuang rule theilayna tat pun thina. Ravguangc tuang sasuan theilayna tat pun thina. Kumna ta kan the. Kaganv luai zai pun thi ni. Luai kai ra khou ni. Mang, mang kai kani na kaganv ha. Guangcdic hei guang nimei kin tuang de tiki Poubauhmei tuang lat bam thei lana guang the twna sa rap tuang. Hei ti si bira ha ni. Ravguangc tuang guangcdic ruina Seitaan rui kaipouc swna bammei kaganv ti laa gut ti biza thina, asut gut ti biza thina sw bammei ha. Meic tanmei ta karakmeipu kiu guang ti biza thini si. Sasuan chalai nimpu hei Matthew 12, 29. Bible study sw bi ganv na khat khou. Kathai chuyna kathai dat tho zauc guay ni. Thai chuyna kathai dat tho. Delhi khou ai sei hei, tingkum chui bu tang khou daramna ni. Kum chuyna kathumh chuyna padeih tang khou daramna di the. Class la khang na di thu ai gut mang tuang e ni. Expensive sw lang na. Za kagaymei guay bam gay tiki za khang thui bam khou ai sa tuang. Nangniw bam gaymei twn thu ata kaw dari tho, nangniw sw tho tini. Nang ni gut dat kalak hei gutlou da gua do bam ma. Delhi zauclou da gua nina ani gut dat tuang the. Oza guay class la chuyna la dat tho tiki. Kumbo makan khou e Matthew 12 tuang 29. Hei pai thu Ravguangc guangcdic guang bam thi, Seitaan ta karak thi. Samei hei, Poubauhmei chapchana dinc thina. Gaymei kin, nthei thang guang khang de tw bammei kiu, Ravguangc tuang guangcdic tuang ganv kiu kumbo tiki. Poubauhmei Jisu Khrista guanglou khou tei. Nthei thang guang puni sa bammei ganv kiu. Ahuna advance na guang ti biza thina. Poubauhmei rui na khat dui, khat Galili duipui khou rui hi tuangna takanv para, tarau ra khang khatpu, bammeipu, ravsic gutmeipu bam khwan ra. Ariu the. Mei ravsic pu khou rui na kum sa bo. Kaganv tang mak khou rui na. Nthei thang khang dina. Messiah nang guang nimei thu, nthei thang guang khang ding cho. Nang rui sasuan sw nimei ganv thu guang mak ding e cho, eschatology thang ding cho ki. Nang kaganv tang mak khou rui kum khang guang bam tu cho. Meic kai Seitaan ni kaganv tei calculate sw bam tuang dina. Ni taw thu aganv de, akin de tu bam tuang dina. Ai rui kaipouc sw nimei ganv de bam tuang dina. Poubauhmei guang rap tina. Kaganv tang mak khou rui ata rai khang guang tu cho thau tuang thi si Seitaan ha. Poubauhmei hei nkham pi kan tang thei thang guang tuang di sa bammei tuang suaihiam guay tu mi tuang puat kiu phungc lana guang ti pi zaeng khou rui na. Taw thu kum tha tu tiki. Tingpu kandih damclou ra, paap kailou ra, Ravguangc tuang sasuan kanei Seitaan tuang sasuan ni taw thu parallel swna pak thau thina. Seitaan rui kandih kapum ba tuang de tu takan. Seitaan bangc khou ai gu lak e, ravchaptatna ai lungc bam ni ni de twmei guay rui na. Seitaan rui kaipouc sw bi kandih khou lungc bam timei thu ryanra khang lana. Nthiammei tabui bui tuang guay hei athung lana. Gay makpui tuang kandih tuang system tuang against khou tei ding lana. Ravchaptatmei akhat sw khang karamhmei ram ryanra ha. Ni, heikumna khang lana taw thu lungh khang kaganv guang thina. Heikum bam khou tei Poubauhmei Jisu Khrista, Ravguangc tuang guangcdic, Ravguangc tuang sasuan kiu advance swna phungcna guang the. Poubauhmei Jisu Khrista ta laaloumei kathuic hei taw thu puanc than dana, newly kathan swna puanc dat lana, Ravguangc tuang sasuan bangc khou tat the, karuhmei thak dot dot tatmei tini, mei khou rui gut dat the. Mi panty, Poubauhmei Jisu Khrista ta laalou rap khou tei thau nan taw thu, tingkauh saeng ai tat ku bam the, tingmik pumkauh hei hei ku the samei. Aniu tuang panty khou sanctification, Seitaan baanc bangc khou lungcloumei tuang panty kheiliak guay tei taw thu swn than dat khang e, tingmik pum hei aniu panty saeng khuat ha. Tingkauh biak thang tat ku lana bam khang. Akai limei Bible kathaymei nunc rui na swn thanmei, sanctify swmei, aniu panty kheiliak hei kalai lana Ravguangc tuang samei luan khou tei, Ravguangc tuang rule, Ravguangc tuang kingship bangc khou aniu panty hei tat dat khang samei step hei kung ku khang thina. Mei hei lifelong process di the. Poubauhmei nang hei akaipouc the twlou rap pui nungc tw rui thauna, nthuan zip thau dat rap pa khou, kheini tu dat ni plak hei na ning dat ri tho. Tu ni bam puni ki. Leli muang dat ni plak hei tu ning gay mak khe, muang ni pun de. Karim nam hunlou tini, nu kuang khuay pluay thau dat puni na. Kummei tiki, aniu ruc khou kaipouc swmei, sasuan swmei thu, mi kheini ti ram the, mi zauc ti ram the, Seitaan ti ram the, Ravguangc ti thina. Ravguangc khou aniu surrender swlouna, Poubauhmei nkhavlou khang huayneymei thei lana, aniu panty tuang chaeng khuat hei, tingmik pum, gay khe, gay khe, gay khe na ku khang. Kumpui nungc kiu, tingsaeng guang ba khou, mei rim ti namhlou ba kang khou, which, tei suk da khang. Namh dat ngam mak khang, meic pi ba dat khang. Mei hei aniu panty khou pat nimei puat the, pat nimei puat the. Christian sw guangmei san tha. Poubauhmei ta ai laalou the twna, atuang decision laalou kamei panty hei, sei tingkum azuh tang dat tha. And since, mei nungc tw ri thauna sei phauhmei tingkum panguh guang the, ruh guang the, sui guang the samei, aniu panty chaeng khuat asan tat ku tha. Tang sin kei dat bam tu ni, ngalan dat khang sw bam tu ni. Ravguangc rui sa suan swmei lungc khou bammei tui tha. Tang sin kei dat makna ku khe bammei Christian tuang nature the, Christian tuang nature the. Mei panty hei, aniu tuang tarou pi khou cross linglou dat mak sa. Cross linglou dat mak sa. Mei paap ri adawmei tuang struggle hei, it's going to be there. Pastor khang ni nai puni, Bible translation tuang consultant khang ni nai puni, deacon khang ni nai puni, worship leader khang ni nai puni. Sumna na, Christianmei twna sw bammei khang ni, Christianmei nganv, for everybody, mei paap ta athungmei tuang struggle hei, it's going to be there. Tarou tang mak sa. Tarou tang mak sa. Hei zaeng khou rui Poubauhmei rui sa suan swmei tuang panty, Thy will be done in my life samei atuang ravsuai sw tan tan mak nuh makmei. Atuang kaipouc tu Poubauhmei nang de samei atuang ravsuai sw tan tan mak nuh makmei. Atuang lungning khou, in all of my mindset, ai tabui tui tuang taanv taanc bam ni, tabui thangc tat bam ni, tabui bam khou bam bam puni, zingbangc bam ni, kalanv bam ni, lauthuan bam ni. Mei tuang mentality hei, aguang thu, Poubauhmei Ravguangc de twmei akhou nai tan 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 mak nuh makmei the. Atarou khou cross linglou pui nungc thu, mei tuang struggle hei sw dan trap the. Mei tuang struggle hei mak khe. Ai kiu ra rap twna ni, ai kiumei tina si ra ramna si. Kaliammei tarou tat nimei sin de. Tarou tat nimei sin de. Tarou tangc lak nimei mak ge. Cemetery hei tin bam puni. Cemetery khou phup dat chan mak kina ni. Feet chakiu chau kai lana virgin soil khou phuplou, tingkum kanei tang feet chanei chau kai dat lana, kabang tu nkhai bam ning e cho. Nkhai phuplou dat. Tingkum kanei tang feet charuk chau kai, panguh chau kai lana nkhai phuplou dat. Feet panguh ruh khou tu phup dat gay chang khe. Ki cemented tomb sw nimei kai nai tui tha. Kanakmei tang sw dat nuh e. Heikum bam tuang the, cemetery tin pan di, ni tin pan di. Coffin gu puni ze kaliammei ha. Gulang nimei mak gina. Kummei tiki, hei ti nganvmei ramh the, khamhmei ramh the. Aniu pumc tarou bam bammei dak khou, aniu bumaengc thu Poubauhmei daeng thangc tat pan the. Tingkauh hamhmei dui ha, luaimei, luaimei. Aniu bumaengc langna tingkauh khou bam bammei ti luaimei na. Paap tuang struggle thu mak khe. Nthiammei khou Seitaan rui aniu ta laizuan dat taanv the. Aniu bumaengc Poubauhmei le bam the, kummei ki luaimei hamhmei na. Paul rui na, ai khwan bam ti thu tei ramh e sa tu. Aniu pumc kazauh makna bumaengc langna tingkauh ta kanmei ta tei, Poubauhmei daeng thangc bam kanmei ta tei, Paul rui na, naked swna pheybaanc piu makna bammei kummei di ta. Aniu pumc tei hei aniu bumaengc khang pheybaanc kumna piuna bam tuang thina. Ai theic kei pi nungc, meic pumc tuang na nuh guay thu nai bam puni tiki, coffin khou lou bam puni tiki, mei ta tei tii ring bammei puat thu ta kan ni thina. Laatow ngam samei tuang core being tei thu bam mak kina, kakhuk na dina khou galou bam ha, katuang phurit pheybaanc na di thina ni, in the sense of the spirit, bumaengc thu ta kan dina. Meic bumaengc thangc bammei kiu kakhang kakhang rapture di the tu zin tu zana ni sa ramna, kum mak khe, mak khe. Mei kiu, Poubauhmei guang dat pi nungc, guang dat puni, tarou khou nrumhlou kanmei pumc kanei tei unite sw dat lana ringcthau dat puni. Nsei ai maansei di the tw bammei, I will be more human that day. Mi nungc kiu thu, maansei asiangmei ai sw puni na, maansei thanmei sw puni na, ai Satan pila the ne, mi baih baihmei sa khou lak khe. Kaliammei gay si the na ni. Ta bammei ki, maansei siangmei ram ti tu aniu ha. Chu di ni, taw sam ti ni. Asiangmei sa ki thay mak bo. Maansei ling, maansei nthanmei hamh tina, kaliammei ha. Chu di ni. Kha khou, Monica mei how kai da. Kai khou lak ni. Kaimei ni nai bo, kungum bammei ni nai kum. Monica tuang leikai kha khou tei, liquor shop nai tina. How tun ti, kagum ri patlou makmei lily khat liu pat tina. Kai khou gu lana, meic pam guay dungc kaduai bam ram tu lily khatna tu tina rawmei tina. Local khou naimei khat tini laa pat dat lana mix sw khamlou khou tu ni. Kanaimei tei kakailou tina. Ntaw tu mix ding the ni. Kha khou Monica tuang wine shop khou rui liu patmei, kagup lan pat makmei pure tei ram tina ntaw thu. Kai khou naimei tei lana mix lou tina. Maansei na hei Ravguangc rui na pure human being, than thiak tina damcloumei tu. Taw thu paap gut thina si. We are no more pure human being. Chu di ni. Maansei thanmei ram the paap kazauhmei maansei di hi si kaliammei ha. Poubauhmei guang dat pi nu. Paap phungmei kandih hei, paap phungmei pum hei, kandih khou nrum malou na ringcthau dat pi nungc thu, mei paap tuang saruk ti kazauh dat tum the. We will be more human that day. Nsei khang sw. Poubauhmei rui kahawmei lulung, Poubauhmei rui ningmei tuang sasuan khou kiu, piu gay rapna hei nungc ki thu. Nsei hei piu khang, piu tat khang, laalou khang kung bammei hei nungc ki thu, kung dat ram thina. Kung dat ram thina. Maansei asiangmei paap kazauh makmei tu, maansei swna lungc dat khang. Hei ti the kaliammei tuang destination ha. Tarou khou theiclou bam puni, pum rumlou kan puni, aniu Bumaengh Poubauhmei pam thangc, matak khat bam tat puni, interim period the ta. Interim period the ni. Paap tuang struggle nai taram the, kummei ki, that's not the final existence we will have. Aniu ramlung, aniu panty tuang nkhamh ham. Hei khang suang, tarou khou pei pum galou du Poubauhmei dang thangmei pum langna bammei khang suang gay ranmei panty, hymdaihmei pum, kasi dat lang nimei pum. Mengchian daeng khou ding lana. Twna nunc guay. Mei sammei, tina sur hangmailou tei how gay puni. Ni. Mei biang taw rou hei tina ram khammailou tei gay puni. Meic kha khou tabui kau a. Kathuak ti pam zat tu. Surgery swna sw bam guay ding cho ni. Katuni dimple nai de gay tuang tu ni. Sw bammei tuang pian makmei guay hei takan pun thina. Takan pun thina. Aniu hei nthuihmei, nthuih thik timei guang. Hei ti the kaliammei khwan bammei. Aniu tuang tat bammei saengluan hei. Ravguangc rui sasuanmei swmei panty khou lungc lana neih khat neih khat tuang panty hei aniu hei. Saengkhuat hei takuna bam kho, sa bammei panty tuang destination thangc ti dina. Mi hei nai pi zaeng khou rui. Aniu tuang hope hei, Poubauhmei kai dat pi nungc kiu, tingkauh thangc lungc tat nina de, twna sa bammei tuang tingkauh kiu rui na. Nzaengna thay ta di khou tu, kummei ki, aniu thangc tei sam ku makna, aniu daeng khou kailou pwkhou, aniu khui ti gu lung kha. Tingkauh tabui thangc nai bo, la sam kumna, America mei rui thangc ta sau, India mei rui thangc ta sau, sau khiam bammei. Heaven is where God is. It doesn't have to be there or there. Ravguangc guangcdic hei thangc tei nai, thangc tei nai, khou de, adu da la sa de, Ravguangc bam bam pi twn tei tingkauh the. Kum tina Ravguangc kari na maansei nunc nunc pang khou lung khang kai pi nungc kiu. It will be where heaven is. Aniu bam ni bam kiu khou ti kum pun tina. Khui twn tei aniu guang lungc ni pi zaeng khou rui na, no matter what may come, tabui tabui guang bam sina, mi tuang mbaanv kandih khou. Aniu paap ta struggle sw lana, tingmik pum ravchaptatmei Ravguangc tuang sasuan lungc khou lung khang karam guangmei tuang panty khou baanv pa ni tu nuh e, thingun ni tu nuh e, maybe. Ravchaptatmei akhat sw khang karam pi zaeng khou rui, tini ni lungcsimei nuh e, maybe atuang gari thiammei bam nuh na, chekai sw kau thau ngam mak bam nuh na. AC lou ngam makna cooler na louna bam bam nuh na. Kaihow zih khou rui. Meic rammei tuang asut zih khou rui. Saram lana laa gaymei khang sw zih khou rui. Nchumhmei Ravguangc tuang sasuan khou lung khang karam khou rui. Kage naimei tuang medical treatment la ngam makpui zaeng khou rui, maybe I will die sooner than syan naimei nunc khang suang. Ni. Kidney kanei fail sw the, transplant sw khang syan mak zaeng khou rui theizaymei bam nuh na maybe. Still, lungnimei kadai thu nai tang thina. Theizay puni theizay zuzu khang, now puni now zuzu khang, lungcsi puni lungcsi zuzu khang, but Ravguangc rui sasuan swmei bangc khou thu ai lung mak nuh mak ge samei ha. Atuang panty tuang purpose, atuang panty tuang tammei. Because Poubauhmei Jisu Khrista guangmei hei, if Adam fail swloumei, Abraham, Isaac, Jacob fail swloumei, Israelmei guangc guay rui fail sw kanmei tuang Ravguangc tuang sasuan tei establish sw kaluai dat khang guang lana. Nsai thu, not just the law or rules and regulations tiki kapanty tii patlouna, aniu ta thuakloumei hei mi panty khou tei aniu lung tho. Aniu bam bampui twn hei, bam bampui bam hei, make a kingdom of God there. Lungcdauh pu tho. Ravguangc tuang guangcdic kiu nang bam bampui twn tei, just if it is only for your family, nang kai kaikhunc nowpu kakhou khangna bam sina, maybe kai gay mak khang kini nuh e tui tha. Ravguangc tuang guangcdic hei lunglian patlana, inherit the earth. Mbaanv kandih hei Ravguangc tuang sasuan bangc khou zay gutlou dat khang samei aniu thau the. Aniu tuang panty tuang tammei the, kaganv laa gay the. Mi ni ruh daw hian pat ka the, kaganv luai nimei ganv, service luai nimei ganv khou ra. Ki meic guayna king suina kinglou mak khang daina thuanc ku the, Ravguangc rui siang baina thu lam sa kan ni tho.